Heu-iq, biqdzae baq ngar teu. Nargawr dur nga ler. Pawtawv paw-awr dur nga. Tiqdzaeq ngar da tiqdzaeq. Aqdzaeq laer. Taeq lawr, yawpyaev pyaev nga ler. Tiqdzaeq nargawr ngar ta. Or, ngaq nae dzaqlaw ngar cuivcuiv nae, nawr siqnya mar laq, pawtawv paw nargawr aqjox ghae nga-aer. Or, heu ngaq nae nargawr yawkhav nar de. Aerni aqyawf gar maqdawr nawq, nargawr pawtawv paw ngaq nae nar aqduimaf yuftav mir nyawq-aer nga, aqduimaf maqdaeq kaq nar. Aerni dzaq dawrcae gar dur-a. Aerni tiqkawv dur-a guv daef nawq. Aqyawf gar taef-aer maqdur-a, teu ngaq de ngeur nar taqmadav daef daef-a. Teudzae nargawr-aq, nyawq-awr ni maqsiq nya bun aqcawq nymr paq-aer maqnar mir-aer. Or, nmr yawkhav nar nar mae laq heu. Ngeur nga, nar duidui ngar heu. Aqduimaf yuftav ngae nymr paq-aer maqdaeq kaq mir-aer nga. Tsawrhaq yawmyaq deuq-aq nymr paq-aer maqhaw nga de heu de. Ngar jeq mir maqsiq nya ngaq meur, ngar nymr paq-aer ngaeq ngae mar de gar nae nar de. Ngeur mae, nawr nymr paq-aer nawq-a nawq-a ngaeq-aer nga, nawr har yuftav ngae tov yar navmaqyawf pov nar-awq dawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf naeq-aer yuf ghaq nargawr anr maqanr maqsiq nya mir-aer, aqjeq anr nga-aer maqsiq nya nga de. Ngeur ngar ngeur, nawr ngaeqtsaq mya mq. Armoer ngar garkawv hawkawv aqgar narhaq-aer tae nya nga heu. Nawr hmqmawr ir-awr geuf nya, luiva clinic ir-awr geuf nya mae. Tiqjeq maqngeur-ar. Heugar dzae garkawv nargawr gar aqmae aqbur maqjir yuftav nae, nar heudzae garkawv siqnya nar heugar tsanr toeq nar aqmae le jaqtur tsanr le.